Horas madamang dainang martangi yang mahita. Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima mga ramo hati-hati ng pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus tuatay. Amen. Hata ni debata dienet siyan sada Musa bidu 32 ayat 22 rodi ayat 32. Songnon mahatana. Dungi hehe ma ibana borngin nai. Di pangarahon ma jolmana na duai dohot na poso na buru-buru na duai dohot anak na 10 sadai laho manaripari hatariparon jabok. Jadi di togihon manasida patariparhon di batangai ki di pataripar ma nasa nadi ibana. Tading maholan si Jakob jadi Roma sada halak marsiranggut dohot ibana rodi buha siang hari. Alaidung di ida dang leak tuduk sa si Jakob di soroma soitna jadi ngedul ma soit ni si Jakob i di bahen parsirangguton na sidai. Dungin na iba nama palua maau ay nunga buha siang hari alay ni na si Jakob ma dakku palua ho da jolo di pasu-pasu ho au. Dungin na bawai mamadok ibana ise dogarmu si Jakob do ninna. Jadi nina bawai ma dang me si Jakob dohonon guarmu si Israel nama ay dia lohodo de bata doho jolma jalamonang doho. Dungi manukun ma si Jakob jalanina wabawa ma guarmu alay nina ibana ma puasa matung suku-sukunanmu guarmu dungi di pasu-pasu ibana di si. Jadi dibayan si Jakob maguar ni parsiranggutani Peniel ay nunga takas wida apala bohi ni di bata jala malua todiki. Dungi dina sinalpuan na i Penieli bisar mamatani hari di ibana hape mekatekat ibana di bahin soitna. Ala nido umbahin so dipangan halak Israel ura dul rasira sanuaing. Ala disoro pardumuan ni soit ni si Jakobi. Ido saatna. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Sada carita na tung macay menarik doon jalagok parsiajaran sian caritahon. Ima taringot parsiranggutan manang pergulatan ni si Jakob dohot suru-suruan nagabe utusan ni debata. Namar siranggut do si Jakob rap dohot suru-suruan ni meradu sahat tu buha siang hari. Namar lapatan parsiranggutan itung matsay liling sahera na tardok parsabornginan manang semalaman. Alani dia muna manami inanami atong tapay hutihut ma latar belakang na buasa gabi masa si songoni. Parsiranggutan na masa di si Jakob dohot suru-suruan ni debata patubuhon sada makna na bagas itu tu di si Jakob gabe di ida ibana debata. Naung gabe marhamubaon ni roha do ibana di saluhut akka naung masa na niulahon na di bagasan ngoluna. Sa sitong na parsiranggutan ni marmula sian biar ni rohana marnida hahana si Esau. Alay nunga tubuh di rohana naing mangido hasesaan ni hasalaan tu hahana si Esau di saluhut na naniulana ditiki ngulu dinarapak na sida ima na mangahut hak kesulungan manang jabar ni siakangan sian si Ishak among nasida. Kesadaran nai manubuhon perjuangan na bagas ikon pajupang dohot si Esau. Alani di pardalanan nasida rap dohot jolmana rap dohot akka na posona dohot akka yanakonna laho manaripari ima batang aik jabok naing borhat nasida tukanaan dung borhat nasida dung salpu sian bagas ni si matuana ima
silaban. Alani dia muna manami inanami adong do niat na bagas sian rohani si Jakob laho pajupang do hotahanai si Esau jala mangido maaf. Taida ma dungi hehe ma ibana borngin nai di pangarahom majol mana na duai dohot na posona buru-buru na duai dohot anakna na 10 sadai lau manaripari hatariparan jabok naing menyeberang mana sida sian batangai ki laho borhat tukanaan alai di pardalanan jumolo do di pataripar ibana akka jolmanai dohot na posona boru-borui dohot ianakon na 10 sadai manaripari batangai ki dungi tading dope ibana di jonok ni batangai kibi. Tading ibana laho bermeditasi manang mamikiri bohado ulaning na naing masa di sakap na neng pajupang dohot tahana si Esau. Nian di ayat-ayat sebelumnya nunga dibain ibana strategi, nunga dibain ibana cara naing mangido maaf ibana tuhahanai si Esau marhite-hite na mengutus akan aposona na manongos akan aposona lama dapoton si Esau dohot mabuan akka si lehon-lehon tada na mangido maaf ibana. Adong do pengorbanan dibain ibana dihamubaon ni rohanai nunga sadar ibana naung marsala ibana di na manukar hak kesulungan na ujui dot si Esau. Na paduahon nunga marhamubaon rohana jala mamikiri hasalaan na nunga tung matsai jukat ibana di bagasan parngulun na. Nian dapotan pasu-pasu do ibana alai dang sonang rohana. Alani marsakap do biana mangido hasesaan ni hasalaan tuhahanai. Dina mangarimangi ibana bermeditasi di jonok ni batang aik jaboki adong ma sahalak roh tu ibana. Gabe marsiranggut na sida manang bergulat si Jakob dohot na songon halak songon jolma ape suruh-suruan doi. Sahat rodi buah siang ari semalaman parsabor ngina do nasida marsiranggut. Alai dung diida dang lea tuduk si Jakob tutusi tutudu berjuang ibana jala maradu di soroma soitna jala gedul masoit ni si Jakob dibahen parsiranggutani tungmat saya berjuang do si Jakob mangalo jolma nadidanai dunginin na ibana ma palua maau ay nunga buha siang ari makatai ma suruh-suruani pamotohon nunga tungmatsai loja na di bagasan parsiranggutani palua maau ay nunga buha siang ari alain na si Jakob ma daku palua ho da jolo di pasu-pasu ho au. Adong kesadaran di si Jakob bahwa dang sekedar jolma hina marsiranggut dot ibanai. Alai hagugoon ni debatado na dirasahon si Jakob di si. Gabe mangido ibana jolo di pasu-pasu. Dungi didokon suruh-suruani didokon bawai madok ibana. Isi do guarmu si Jakob do nina masyalusan do nasida di parsiranggutani. Nina bawai dang be si Jakob do honon guarmu si Israel ma. Gabe margati maguar ni si Jakob gabe si Israel ay dang olo menyerah ibana. Ay dialo ibana do di bata do jolma jala monang do ibana. Sada panggiduan jala pergumulan na balga
ikon di pasu-pasu di bata ibana. Jala ikon sian uduk ni rohana donunga menyadari ibana kesalahanna. Mangido hasesaan ni dosa. Sian di batana ni adopan ni. Alani ikon monang do ibana. Ikon di pasu-pasu di batado. Sahera na memaksa ibana. Alay balga ni partodion na. Balga ni haporsyaon na doi. Maradu margati magwarna. Gabi Israel. Ay gabi monang do ibana. Nang pedialo ibana di bata do jolma. Tada naso olo menyerah. Ido lapatan ni. Dungi manukun ma si Jakob ninna ma. Pabuang magwarmu. Alay ninna ibana ma. Ninna bawai ma. Buasa tung sukunon mu gwarho. Dungi di pasu-pasu ma ibana. Dang di pabotohon. Jolmai manang bawai gwarna. Alay mamitor di pasu-pasu do si Jakob. Jala dibahin si Jakob magowar ni parsiranggutani Peniel. Ay nung nga takas di ida ibana. Buhi ni di batana. Porseado ibana. Bawai. Jolmai. Di batadoi. Hagukoon ni di batado na marsiranggut dot ibana. Gabi marhamonangan ibana. Ala para si roha. Jala pardinggan basa do di bata. Naulo manesa. Saluhut dosa ni si Jakob di bagasan pergumulan na nagbalgay. Pergumulan na sahat ro di hati-hatina. Madadudang tuk rohana. Lapajupang dohot hanay. Say mabiar ibana di sada sisi. Alay sihol rohana na yung mardami. Hamubaon ni rohai. Melahirkan rekonsiliasi. Manang niat untuk berdamai. Alani damang dainang. Gabi malua matodi ni si Jakob. Ala naung di ida ibana di bata. Di bagasan parsiranggutani. Para si roha. Jala pardinggan basa do di bata. Ay nunga gabi monang ibana. Monang lapatan na. Gabi dapotan pasu-pasu ibana siyan di bata. Pasu-pasu hasesaan di dosa. Dung disalpui Penieli. Bisar mamata niyari. Roma manugot niyari. Ala nunga parsarbornginan parsiranggutani. Nang penunga di ida ibana. Nang mekat ibana. Dibahin suit na. Nang ngeduli. Tari dadu tutu. Nyata do parsiranggutani. Nyata si tutu. Melahirkan satu pengorbanan. Satu penderitaan di bagasan rohana. Alan di pergumulani. Nyata do marhiti-hiti. Nangidul ima suit nai. Ala nido umbahin. Dang dipangan ala Israel be urak dul-dul rasirasan waing. Urak dul-dul ima daging nang menutupi sendi pangkal pahak ido ngulu di bahasa Indonesiana. Daging yang berada di pangkal paha. Dang dipangan hala Israel labei sahat rasirasan waing nina diturpukon. Ala disoro pardumuan ni soit ni si Jakobi. Sada partinadaan manadahon parsiranggutan ni di bata dohot si Jakob. Bergumulan na bagas. Damang day nang mulut apa hut-hut baritaon. Tumacay dramatis do pergumulan ni si Jakobon. Ala ni panolsolion na bagas di rohana taringot tu hasalaan na tu si Esau. Bergumul ibana di sada inganan. Jala mamitoro sada bawa. Ima na sinuru ni di bata porsedo ibana. Ay hagukuon ni di batado na dirasahon si Jakob ditiki marsiranggut ibana dohot bawai. Di batadoi. Nah marsirangguti. Gabi di ida ibana hagukuon ni di bata. Dipaksahon ibana. Di bagasan pergumulan na makaporsiay di bata. Ikon pasu-pasuon ni di bata ibana. Monang ibana. Lapatan na monang. Dang nagabi talo di bata. Alay gabi marpamuati di bata di hasalaan na. Di saluhut dosana.
Gabi boy iba na taruli pasu-pasu na siyan di bata. Ay nunga di ida ibana di bata. Gabi muncul keberanian lama dapoton si Esau. Jala si Esau pe dibidu tolu-tolu rodo marlojong tu si Jakob. Jala dihaul do si Jakob. Dihaul rukung nai. Jala di umma si Jakob. Gabe tangis manasida. Adong perdamaian. Adong rekonsiliasi. Adong hadameon na dinggan. Ima antara anggi dohot haha. Alani pambahenan ni dibata na balga di bagasan rohani si Jakob. Dohot si Esau pe. Gabe tubuh ma hadameon na sumurong. Songon ido hita diamu nama nami ina nami. Mari bergumul di saluhutna parulaun ni dibata di bagasan goluta. Na ikon olo hita marhamu baon ni roha diganup akan naung taula na salah di bagasan goluta. Jalo mahasan ni dosa. Ay nunga radi marhiti-hiti Jesus Kristus sa sitong na di goluta hasesaan dosay. Bergumul ma. Manolsoli ma di bagasan roha. Jala berfikir laho patupahon rekonsiliasi perdamaian tuganup colma na humaliak kita. Apakah itu todong tahahata naung tahaciti manang nadongata manang naise petutu ikon buka dorohata tuhamu baon ni roha. Idama si Jakob maradu marsiranggut ibana mangido pasu-pasuon ni debata ibana. Hitape ikon marsiranggut dohot debata di bagasan pergumulan ni ngoluta. Ikon si parmonang au. Ikon dihasesaon debata dosaku. Tutudo damang dainang ikon adong do pergumulan di ngoluta. Damang dainang adong sada ilustrasi. Ima kon marnida hita di parsahitot tape. Di saluhut na pergumulan ni ngoluta pe. Di saluhut na narudut di pikirat tape. Unang pangasahon dirimu. Alai bermeditasi bergumul madirohata. Manakapi hamubaon ni roha di ngoluta. Gabe boy taida debata diganup akan masa di ngolutai. Dangbe say marungut-ungut sa diri hita. Alai debata patupahon dalan. Jut-jut do gabe heran na marsiranggut tita di bagasan parsahito tay. Komona ngau komalu mau. Jut-jut do sayra na marsiranggut tita do debata di bagasan na salatay. Komona ngau. Ikon hasesan ni debata dosaku. Alai hamu baon ni roha do na jumulo asa di pasu-pasu debata hita. Alani jakon ma Jesus di bagasan ngolutan ng manesa dosata. Bergumul ma di bagasan rohata lau patupahon rekonsiliasi masa manang perdamaian ay nunga jumulo di padame Jesus Kristus hita dohot di bata. Alani hita pe ikon mardame do hita di bagasan nguluta tuganup halak. Ida ma di bata diganup parngulutai. Ida ma di bata diganup akka parsiranggutan di ngulut taun. Di patupa di batado na duminggan di hita. Nang pe ikon merasahon hita. Sada hahaciton songon na masa di si Jakob. Maradu ngedul soitna. Alani damang dainang hita pe berjuang ma hita di bagasan nguluta. Patupahon akka nadinggan di mahamubaon ni rohata. Na tau pasu-pasuon ni di batado hita. Di bagasan asin rohanay. Jalanunga di pasu-pasu di bata hita marhiti Jesus Kristus di parngoluta. Baritahon paingotok kita marhamubaon ni roha. Muba marohata. Di bagasan parsiranggut to tadohot di bata. Di bagasan pergumulat tadohot di bata. Posrohata. Monang dohita. Ay naung gabi taida do di bata di bagasan. Gulmit ni ngulut tahun saluhutna. Jalan naung gabi taida do di bata. Di bagasan na marhamonanga kita. Gabi tamahi tamajalo hasesaan ni dosa na siya di bata.
Jala sakapi mahamubaw ni roha di ngulum. Hamubaw ni roha laho mardami tu saluhut halak. Amen di pargokui di bata mahita mangulahon hatanay. Martangin mahita mulyate madiho Tuhan asiro ham di hami. Ajari hami marsiranggut berbeditasi di saluhut na hasalaan dosa nami di parngulon nami. Postor hanami. Leonon mo akadala na sa mardami hami di parnguluan nami di portibion. Jala unang mabiyar rohan nami mangido. Hasisaan ni hasalaan permintaan maaf tudungan nami. Sungunido tutuali Tuhan. Ajari hami Tuhan. Asa hubo tu hami makamuletihon. Naong di pasu-pasu hodo hami di hasisaan di dosa. Molyate ma di ho Tuhan. Molyate ma. Gabi tama hami. Taruli hami. Di hanguluan na saliling ililing na. Holan di bagasan Jesus Kristus Tuhan nami. Amin.